Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 28 tarík, 7 mac, 2020, añí Nur Hawal. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé beci ekkán dhoóñr hádsa Rohingya koumor uore. Rohingya koumolla bóliyore beci zane dile zeddúr fare eddúr kucíc goríyore ham gorí gilde Arkan Time. Tóile gotokaliya házinna 6 baze, 27 taríkor házinna 6 baze, ibáre dase kaferor átot foóñiccé goi. Baki raká Allar mazé dile firai faiyum. Beci kucíc goijjé koumolla bóliyore zeddúr fare eddúr, zaña taña hotá noó. Koumor muúntu aiyóre duniyair lebelot, duniyair dul gorí, duniyair sistem loi hotá hoói faron. Ín zaña taña hotá noó. Añáráttu aijjó lakó lakó manúic, hoek lak manúic andárot. Házaró neta andárot. Kiyó cokól bodsúrot de duniyair muúntu aái no fare, cokól cúndor nái. Ítare íte noforot goré, noóile nuaiyí ká. Ar kiyé hotá hoói no zane de duniyair muúntu aái no fare. Bout dhoilla bodhoilla torika asé. Ar kiyótte akol buddí forai no fare, ar kiyótte elóm nái, ar kiyótte asé de hítara luwai roiyé, ar kiyé dhoora, eto dhoilla harokat iín beggúnottí neiliyóre, koumolla bóliyore, bout bosór mehénnot goríyore, senel luware dase mumikká logil. Tóile Allar hókum yián ekkán, Allar emtahán, noóile Rohingya koumor bicí dhata asé Arkan Taimor senelor bútore. Rohingya koumor bicí dhithel ókkol asé. Te kaferor átot foóñiccé goi, baki raká kafere ki saádde yián, ar Rohingya koumor fiçótti de asé ducmon, bicí asé. Añára yiánolla bóliyore houwá gorí raikkí de senel korib tinnúa. Goru ailla zaibou, mucór ailla aibou. Korib tinnúa. Zibáttu óibou goi. Koumor hañsé duiyór hotá foóñsai fari de, héttoran hál raká foredde. Héddur, ziyánor mazé faida ó. Aicanotor mazé zettót endila ekká mamela óiye, bicí perecanir hotá, bekkúne dua goríya hás goríyore. Endila ottór mazé tel don, moris don, héin noó. Perecanir ottór mazé tel moris don, mani utainna utainna hotá hoón, híin noó. Utainna utainna hotá bekkúne zane. Senel goré de hítara bana taráiye no zane de héen noó. Ítara nizam mari táikke bóliyore héen cída buliyó huníkiyóre no buzón. Hítara nizam mari roiyé buli tuáñre firai firai gail no de buliyóre, hítara nizam mari roiyé buli no buzón. Itará cída falla, itará añára hoóidde no zane falla, itará no buzé falla, en no. Bekkúne zane hotá iín. Sirif koumolla, nizolla, ijjotolla en hoói nizam mari táke de. Endila sui sab kiyé no. Baki raká senel loi fira faibolla bekkúne dua goríba, hotá óilde, yián óilde betar. Gotokaliya ar aziya. E dui dinor mazé Bormát Mamrar mazé yó Mog bagi ar Borma bagi militeri ziín asé, iín loi maramari di duizon moijjé enkor. Aingor mazé yó ezzon moijjé enkor, só añczon gáil óiye, duk faiyé enkor. Héndilla Coktor mazé yó hoór. Tinnán sairgán zagar mazé hotá iín hoór. Héçe militeri dui dhoilla. Militeri dui dhoilla. Uggúa gáñthi bañdí héçe táikke de. Zagaye zagaye. Ar uggúa especial operation óiye de. Kiyólla, aziyar hóboror mazé Moge hoódde ki, uggúa gáñthi bañdíyore héçe táikke. Íba gáñthi asé de. Ar uggúa especial operation. Especial operation zibá asé, híbaye kiyór hotá no fúne. Híba naingan do thaingor order zendila, héndila mari zaiboi de. Górot dake íba asé de, íba de tuáñlloi taalukat goríbo. Zibá uggúa górot dake asé, híbaye tuáñlloi taalukat goríbo. Híbaye naingan do thaingoré sinók edde no sinók. Lekin tuáñlloi taalukat goríbo, egana uti raibó, gom raibó, lekin zibá niki tuñí añár báiyoré guli maijjé, añár baforé eén goijjé, añár maaré eén goijjé, eén goijjé, iín hoóde hotá zodi giyar éçe tulí diyó dóile, zomin thúñor éçe, bomu zomin thúñor éçe tulí diyó dóile hotá iín, añárar farat guli maijjé, militeri eén goillé, fusár goré de íba hátti. Fusár goré de íba hátti, uitattúa. Zibá éçe gáñthi mari óre táikke. Fusár goré de íba hítattí. Lekin mare de íba íba no, gáñthit asé de íba no. Mare de íba, baáttu especial operation óiyoré aiyé de, ítara mare de. Ítarar thíkana nái. Ítara ziyón raite yó táit, guñça Arkanor mazé thoul goríbo ítara. Basi tái faille taralla, taráttu basi tái faille zuit beci. Ítara guñça Arkanor mazé duñra duñri goríbo. Ítara kiyór? Híyor mazé rait kaçiyum de, uñót táiyum de, yót ek mac Allah cíne, hé. Aiccé de ítara basi zaibo de yíanor honó agreement nái. Hítara héndilla goríyoré dec basaibólla neillé de. Tóile añárar gíne ziíne Moge Musolmane ziíne report goré, report hínor mazé hoódde military maijjé, hoódde military íba gáñthi íbattú fusár gorí sailé íba e gáñthir military no. Tóile endilla mazé azi ezzone hók hotá hoói félaiye. Toi aññí mazé duizon, ezzon morigiyói maiyafua uggúa, buijjé uggúa morigiyói. Guli marer ar military ye toódda farar mazé goru sarar de ítarare zaré zeddúr fai eddúr dóttu guli marer, military boumúttu fusár gorer de ar military bicí guli maramari gorer hoóde ín añárar military no. Toi añárar military noóile, rosmi military ye guli marer de añárar military noóile, ítara hoitó saádde ki, ei bagir loiyóre Pranc Sengor mazé ín special operation óiye de military híine maredde. Special operator ítara. Híine maredde. Hotá yián boumu zomin thúñor eçe giyé. Hoóñcce. Hóde añára de Arkanor mazé asé de hítararé maná gorí. Rakhain Birinir mazé asé de ítararé barbar maná gorí. Tuáñra iín nogoijjó ya, hon hamman nogoijjó, e hamman nogoijjó. Yían honnán yían. Ei bagiye ziyán goré yían nogoijjó. Yían goríle tuáñralla cánti nuaibó aikká, Arkanor mazé. Barbar, barbar hoódde cánti nuaibó. Akér foijjonto yíanor mazé bút óito dibo ne nodibo hoódde cis yían loiyóre bicí tara bazat asé Mogor. Aziya haliyar bútore uddá sairgán fañssán fara zodi rifuzi banai félaiye de óile, torotti betor gorí félaiye de óile, tóile búmikká aró mac 2 mac 3 mac asé. Novemboror 8 tarík aite aite bout thaim asé. Hé todinor bútore Arkanor mazé fara de noraibó de héinla ekkán tarár bút dibálla buliyóre. Ze foijjonto military estimate. Híyar baade no, military sorkar aiyóre zodi guñça Ruáingalle kiccú goré. Saiya guñça dec yíanolla, duni faatire dabaiyóre. Duni faatore dabai, military ye mone hoó de héinla zodi ekkán kiccú kanuni ba uore zodi kiccú ekkán bañdí za, tóile duni koumolla cánti óile óit fare de. Noóile cánti noóibo. Ar Musolman zaito saile Moge Musolmanore goilto no dedde yián militaryr bol. Militaryye bol fadde. Militaryye bol dedde no tarare, militaryye bol fadde. Musolman zodi Bangladecóttu Ruáingga ókkol zodi refugee ókkol zaito goi saile Moge en gori no faribi, on gori no faribi, en hoiyóre horotal gore de yián. Party ola ókkole, electionot ham goróinna ókkole, military part ókkole bol fade. Hítaralla bol ode. Decóitta ókkole aito no der en hoó. Lekin Moge tháredde, añáraye aito no didde. Añáraye kessú gorídde, itarare Mogore zaga dóra no didde, dóitto no didde. En tháredde lekin no. In bol itaralla odde. Ham itara goredde. Itara in hoói udde no fare. Ham hoçé odde itarar in osonor zoriya ham hoçé soledde in itara hoói udde no fare. Baki raká bekkúne kucíc goríyore dua goró, nizor decót mazé ki ór, ki goríbo. Añára zai no faridde yíano hóraf no, añára zaiyum de yíano héto bicí gom no. Héto bicí gom no. Kiyólla decór hálot zottór mazé, honók mikkátti cántir mukot, cántir uzu muk no de zottór mazé añára Bangladecótti, refugee loizar buli hoiyóre zai faronnán añárallai kabiliyot no. Refugee loizar buli hoi zai faronnán añárallai kabiliyot no. Añára e hálotor mazé así de. Tóile hé hísabor uore añáráttu age Kucíc gorá foribó de añárar namgaran tará maner né. Añárar namgaran tará maner né. Yián añáráttu bicí kucíc gorón sa. Añáráre Rohingya maner né. Añáráre age loizan né. Añárár thótare tará saár né. Híin nogoillé añára zai keén goittám eçé ódode. Añára eçé hoçé zaitam? Añáráre nam nodilé, añára agor dóil zodi Bangali matailé añáráre eçé zaiyóre honó faida nái. Tarbála Rohingya thaim eçé ziyán gorér, yiáne bicí behétor gorér. Cúruttu óite akér foijjonto. Nizollá zan der de íte bicí kimoti. Añálla ze zan der, híte ebála, Rohingya thaim eçé uggúa de no, bout asé. Beggíne añálla ham gorédde. Eçé tuáñlla, uitálla, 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 uitálla no. Beggíne Rohingyalla ham gorédde. Uggúa no, bout asé. Bekkínoré añára sapót gorí, bekkínoré añára ador doya gorí. Lekin ziín hodún kaferor loiyóre mili gorér, hítarar uore laánot ók. Eén hoói di. Hodún kaferor loi miler, ítararé hedayot douk, hotá yián añáráttu nuaiyé. Hon taráre hedayot douk. Nobi sallallahu alaihi wasallam ziín nobi ókkol Allar agottú age age guzori giyói, ítara ítarar maa bafor uddá, tarár fuaindor uddá hedayotor hotá Allattú maiyóre di no fare. Añára ki magiyum, tallar thaimman beyas ói zaibo, summa na. Kaferor loi mille de íte yá kafer, híte añálla ki báfibo? Íba zibá óibo goi. Kaferor loi miliyóre musolmanoré nuksan goríbolla saádde héçe íba yá uggúa kafer. Híte añálla ki báfibo? Honó rasta nái tattú añálla báfibolla buliyóre. Kiyá? Tar dilor roge roge kafer goli naçi giyói. Aijja ekkana eçé tura tura, ek fúça dui fúça, ek fúça dui fúça, dui tin din man zor óde ruwa. Rai zai ek fúça dui fúça fore. Ar hójor mousum, Allar mazé bicí boro din soler. E halotor uore boiyatte aró bicí. Hás hotá óiye de, kaferor fúti ze soler, hítar dilor mazé dil guñça kaferor giyói giyói. Hétalla íte musolmanolla ham goríbo hoódde cis yián honódin uddá no. Nofaribó íte musolmanolla ham gorí. Ar ítar fúti zodi honókiyóre sapót gorá foredde óile héçe yó no. Híin sapót tuáñra yó nogoijjó, na añára goríyum. Toi íba hámaka Allaye dekér, honnúa no honnúa. Allattú magilé otometik íba fana ói zaibo. Yá Allah, tui dojjalor muúntu no félais. Hé Allah, musolmanoré nuksan goré de hítar muúntu no félais, hítare tui tobá gor. Musolmanoré ze nuksan goré, tui hítare doncí féla. Hítare azab diyóre doncí féla. Zibáye musolmanoré nuksan goré, hás gorí Rohingya koumoré bicí. Tui hítare duniyaittú nissú nabud gorí féla. Amin. Iín bicí boro din. Iínor mazé bicí gorí Allattú mago. Hé Allah, tui Rohingya koumoré ziíne nuksan goríbolla bafer, tui taráre tobá gorí féla. Taráre nuksan gor, taráre tobá gorí féla, furai féla. Añára nobi no, fottí zonolla añára hedayet magi magiyóre añára thaim bes goittám. Añára nobi niki? Añára hédun boddac gorí no fari. Allaré dhairek hoiyum de, "Yá Allah, tui kafer ókkolor fúti miliyóre musolmanoré ze nuksan gorér, tui ítare, ítar hándanoré tobá gorí féla, ítar hándanoré borbad gorí féla tui." Allattú mag, bec gorí mago bekkíne. Ziyánot mazé híte duniyaittú tobá ói zagói fán. Híte, ítar fua, baf, ma, beggún. Ziínor duara añárar honó hamot no aibó. Añárar hamot no aibó, zibá Allar hamot no aiyér, híte añárar hamot ki aibó? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dóro fúçu ekká, gono foror.